Bazalwane masilithole iverse lethu lapha kuJohn ichapter ngu19 iverse ngu30 ngoba akekho uThembi namhlanje ndizawusifundela apha esilungwini. Hallelujah. Bazalwane ngiphethe isilungu la cela sinyamazelelane. Fundeka kanje. So when Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head. Cela sigobise amakhanda ethu bese siyathandaza. Baba izwi lakho leli. Amen. Bazalwane ngenxa yesikhathi ngumzimela isibongo. Bazalwane sifunda amazwi ngamazwi la athethwa nguYesu. Uthi uYesu, "It is finished." Sekuthethiwe ke bazalwane, bathethile abazalwane bami apha. Danikezwa ke elwi mandizothi mina ugqityiwe. Now andiyazi ke bayintoni enzoyithetha because ndizothi nje kugqityiwe. Bazalwane uYesu uwathetha lamazwi usesiphambanweni. Seyenziwe yonke into abantu abayicingayo. Now ndinengxaki ngoYesu ba kutheni lamazwi ezothethwa nguye. Ngoba abambethelelayo abagqibi ngayo. Kodwa uYesu uthi yena ugqityiwe. So uYesu uyademonstrate sesiyathandaza uba lento ayizange iqalwe ngabo. Kodwa from the start up until to the finish line bekunguYesu. Ngeli xesha bebembetha bekungabethi bekungabo abambethayo. Kodwa izulu belivumile uba makabethe. Ngeli xesha enyukayo ayeGolgotha akubabo abamnyusayo kodwa izulu livumile. Kodwa ndizothi namhlanje izulu livumile. Uyabona ezinto udibana nazo uYesu nezulu lonke livumile. Uzothi uYesu xa esefika ukugqibeleni senithandaza, "It is finished." Akakafi bazalwane kodwa uthi "It is finished." Ngoba abayiqalanga bona iqalwe nguye. Bazalwane sikule ndawo ndifuna ukuzotsho ukuba lento uThixo wayiqalileyo empilweni yakho ayizugqitywa ngabanye abantu. Kodwa ngivile eBhayibhileni esithi owuqalileyo umsebenzi omhle empilweni yakho unamandla okuwuhlela. I don't know what is happening from you. Kodwa lowo uqalile umsebenzi empilweni yakho unamandla okuwuhlela. Ayiqalanga ngabo abazoyigqiba. Bafungile bathi awuzuphuma eFort Hare awusangapha ngenxa yakho. Oh labo shatha laba awuqalileyo umsebenzi empilweni yakho. Senhlala phansi. I want to assure you namhlanje uba igqityiwe lento yakho. Let the cross oyifuna igqityiwe. Ayibhalwanga ngabo. Izitha zakho ziqalanga nguYesu. uYesu simkhonzayo bazalwane. Ndingumshumayeli wasententeni. uYesu bazalwane simkhonzayo uyayiqala indlela ayigqibe. Azo abuyele esiqalweni azokubamba ngesandla
uhambe naye endleleni eseyigqithile. Athi ubhala iBhayibheli engilifunda noma ngihamba esigedini sethu lokufa, angesabe ukuthi ngoba yena